Il Signôr i fevelà a Mosè cussì: Disiur ai fîs di Israel di tornâ indaûr e di campâsi denant di Pi-Achirot, jenfri di Migdol e il mâr, in face di Baal-Zefon. Si camparês rimpet di li, ad ôr dal mâr. Il faraon al disarà dai israelits: Veiu là, che a van indenant a sorte, e che il desert ju taiarà fûr. Jo o indurirai il cûr dal faraon, e no i pararà vere di corius daûr. Jo mi ingloriarai a spesis dal faraon e di dut il so esercit, e i egizians a savaran che jo o soi il Signôr. A pene che i vevin contât al re dal Egjit che il popul al ere scjampât, il cûr dal faraon e dai siei fameis al è gambiât di cussì a cussì a rivuart dal popul. E i diserin: Ce vino fat mo a lassâ che Israel si sfrancjàs de nestre paronance? Il faraon al à fat preparâ il so cjar e al à tirât dongje dutis lis sôs schiriis. Al à cjolt cun se 600 dai miôrs cjars e ducj i cjars dal Egjit, ognun cuntun graduât parsore. Il Signôr al à indurît il cûr dal faraon, re dal Egjit, che si è metût a coriur daûr ai israelits. Ma i fîs di Israel a son saltâts fûr cun man fuarte. I egizians si son butâts daûr e ju àn brincâts cuant che a jerin campâts sul ôr dal mâr. Ducj i cjavai dal faraon, i siei cjars, i siei cjavalîrs e lis sôs schiriis si son cjatâts dongje di Pi-Achirot, in face di Baal-Zefon. Viodût che il faraon al stave rivant, i israelits a àn alçât i voi e a àn viodût che i egizians ur corevin daûr. E i israelits a àn cjapât un spac e a berlavin viers dal Signôr. I diserin a Mosè: No 'nd jerino tombâi 21 pal Egjit, che tu nus âs menâts a murî tal desert? Parcè nus âtu fat saltâ fûr dal Egjit? Tal vevin pur sì dit ancjemò in Egjit: Lassinus restâ sot dai egizians, che o vin miôr stâ sot dai egizians che no murî tal desert. Dissal Mosè a la int: No stait a vê pôre, tignît dûr, e o viodarês ce che al sarà bon di fâ cumò il Signôr par salvânus, parcè che i egizians che o viodês vuê no ju viodarês altri. Il Signôr si metarà de vuestre bande, vuatris o vês dome di stâ cuiets. Il Signôr i à dit a Mosè: Parcè berlistu viers di me? Disiur ai israelits di lâ indenant. Alce il to baston, slungje la man sul mâr e dividilu, par che i israelits a puedin jentrâ tal mieç dal mâr cence bagnâsi pîts. Jo o indurisarai il cûr dai egizians, lôr us coraran daûr, e jo mi cjamarai di glorie a spesis dal faraon, di dutis lis sôs schiriis, dai siei cjars e dai siei cjavalîrs. I egizians a palparan che jo o soi il Signôr, cuant che jo mi sarai jemplât di glorie a spesis dal faraon, dai siei cjars e dai siei cjavalîrs. L'agnul dal Signôr, che al cjaminave denant dal campament di Israel, si displaçà di li e si è metût par daûr di lôr, e la colone dal nûl che e jere par denant si è plaçade par daûr. E si è metude fra i egizians e il campament di Israel. Il nûl al jere scûr penç, e la gnot a è passade cence che un al podès lâ dongje di chel altri par dute la gnot. Mosè al à alçade la man sul mâr, e il Signôr al à fat cessâ il mâr dute la gnot midiant di un grant aiaron de jevade, lu à suiât, e dutis lis aghis si son dividudis. I fîs di Israel a son jentradis tal mieç dal mâr a pît sut, e lis aghis ur fasevin di muraie a drete e a çampe. I egjizians ur corevin daûr, e ducj i cjavai dal faraon, i siei cjars e i siei cjavalîrs a son jentrâts tal mieç dal mâr par coriur daûr. Te vilie di buinore il Signôr, stant te colone di fûc e di nûl, al à cjalât jù tal campament dai egjizians e ur à fat piardi la tramontane. Al à ingredeât lis ruedis dai cjars, che a lavin indenant a sun di vitis. A disevin i egjizians: «Scjampìn, scjampìn denant di Israel, parcè che il Signôr al combat de lôr bande cuintri dai egjizians.» Dissal il Signôr a Mosè: «Slungje la tô man sul mâr, che lis aghis a glotin i egjizians, i lôr cjars, i lôr cjavalîrs.» Mosè al à slungjade la man sul mâr, e sul crichedì il mâr al è tornât te sô place. I egjizians che a scjampavin a son lâts juste a petâi intor, e il Signôr al à voltât i egjizians tal mieç dal mâr. Lis aghis a son tornadis e a àn glutût ducj i cjars e i cjavalîrs de armade dal faraon che a jerin jentrâts tal mâr par coriur daûr. No, no 'nd è restât un di numar. I israelits, invezit, a son lâts indenant a pît sut tal mieç dal mâr, e lis aghis ur fasevin di muraie a drete e a çampe. In chê dì il Signôr al à gjavât Israel des sgrifis dai egjizians, e Israel al à viodût i egjizians muarts su la rive dal mâr. Israel al viodè che il Signôr al jere stât di peraule cuintri dai egjizians. Il popul al à cjapade pôre dal Signôr e al à crodût tal Signôr e in Mosè, so famei.